Nos a mas bien bay riba e status actual. Boso mes sa, nos tin hopi gebouw cu hopi hende no ta ni consciente cu ta di nos. Nos tin financiën cu belasting, nos tin DIP cu DOW, cu tur eseinan. Y pero tur hende conoce naturalmente hospital. Dus nos a concentra un tiki mas riba hospital. Pero hospital, mane boso mes a ripara, mi sa haya boso mas na telefon tampoco, dus hospital tambe ta bayendo bon. E plan awor aki, cu ta un plan hopi realistico, ta pa cabe den derde kwartaal di aña aki. Dus nos a comparti esey cu e formadornan y mas bien nos a wak hunto den futuro, kico den futuro SOGA por haci, paso mester corda cu e placa cu SOGA ta haya fia ta wordo inverti den vooral den, por ehempel, e fondonan di pensioen. Dus e placa di tur trahador di Aruba ta hinca den SOGA. Y pakico den SOGA? Pasobra e fondonan di pensioen mester inverti por lo menos 60% di nan inversion aki na Aruba. Y na banco nan no ta haya interes cu nan ta haya serca SOGA. Dus nos ta un vehiculo hopi importante pa comunidad di Aruba, pa tur trahador na Aruba. Y tambe tin inversionistanan di afo cu ta inverti, cu ta bon pa e divisasnan pa Aruba tambe. Tin espacio pa SOGA haci mas di proyectonan aki? Sigur cu si, nos tin, nos papia riba esey tambe, nos tin tambe uno pending cu ta bay haya prioridad sigur, tendiendo e formadornan, ta e MFA na San Nicolas. Hopi tempo caba San Nicolas ta wardando riba esey. Tin diferente plan cu nos a desaroya den e añanan, pa diferente motibo e ideanan cambia, e diseño cambia, dus nos tin un file basta grandi y solido. Dus awor aki eigenlijk e gobierno nobo, si e sinta, of ora e sinta, e por scoge diferente alternativa of traha un combinacion di alternativa y nos por cuminsa dal bay cu MFA San Nicolas tambe. Ta vislumbra un MFA pa Dakota, ta vislumbra locual ta e proyecto cu eventualmente tin mester cu e gobierno actual dimisionario menciona un prison nobo cu kisas por bira un PPP project? Esey ta prison no a bin dilanti den nos conversacion, pero awor bon, nos tin un conversacion di 40 minuut, nee. Dus, pero esun di Dakota si a wordo menciona, eseynan tambe ta proyecto si separa cu nos tambe genera fondo of atrae fondo special pa e proyectonan aki. Un prison lo ta un bunita proyecto naturalmente, pasobra einan bo ta atrae un suma substancial y bo ta deliver un servicio cu ta hopi urgente awor aki pa Aruba, pa drecha, modernisa y kisas, ningun hende kier scucha, pero kisas mester amplia e prison tambe. En contrario a loke tabata 2009 pa 2007, Hulanda ta hopi mas hinca su mes den locual ta nos carteranan financiero, maneho financiero y supervision financiero. Ta mira cu ta Hulanda lo duna espacio pa algo asina aki? Den caso di SOGA, ta algo cu no ta toca SOGA. SOGA ta un entidad priva, un stichting. Dus nos ta wordo guia y controla door di nos leynan local y tambe good governance cu bo mester tin den tur negoshi. Nos tin externe controle di accountantsnan, tur eseynan, y nos ta manda jaarrekening pa e fundadornan di stichting y eseynan ta e governance cu nos mester mantene, nos mester dje. Dus no tin un limitacion pa SOGA pa inverti, con e ta pas den e plaatje completo di pais Aruba su finanzas, mi no ta na altura di dje, pero manera m'a bisa caba, pa loke ta proyectonan cu nos a desaroya, e gobierno unico cos cu nan mester zorg ta pa haya aprobacion di parlamento pa proyectonan nobo y hasta nan tin e libertad pa busca cualkier partido pa ehecuta e proyecto. SOGA, awor mi ta papia pa mi mes un organisacion naturalmente, pero SOGA ta hopi atractivo, paso e ta genera oportunidad, manera m'a caba di bisa, pa inversionistanan local haya un inversion, un vehiculo di inversion cu ta genera bon interes y ta na placa rubiano, dus bo no ta perde tampoco riba exchange rate, riba bank transfers, riba tur e cosnan.